Welcome to the Visaya Traveler Food Edition. So now we will be doing a video about the food which is commonly found in Thailand. So this is the food video day makeup. So this is what we call as anya makeup กล้วยแขก white cake. This is made of banana and coated with flour and deep fried into a cooking oil. กล้วยแขก Quake. So this is quake quake. So this isอะไรนะครับ ขนมทอดมันทอด ปานทอด ค่ะมันสำปะหลังทอด Oh, so this is a cassava roll, which is also rolled and deep fried into a deep cooking oil. Of course, deep fried in a deep cooking oil. So, มีตำไคร้กับตำไคร้กับตำแองไหมอ่ะ ตำปื้อ อันนี้เท่าไรอ่ะ ลูก10 บาท ลูกละ2 บาท อันนี้ลูกso this is 2 baht and this อันนี้ is 3 ลูก 5 บาท 6 ลูก 10 บาท อันนี้5 ลูก 10 อันนี้ 6 ลูก 10 okay ครับ so that is our video documentation of the food in Thailand. Bye.